Mu masengesho arangiza ukwezi kwa gitugutu mu mugambwe CNDD-FDD, abagumyabanga bo mu ntara ya Rumonge, amasengesho akaba yabereye muri zone Gitaza ya komine Muhuta, bishimikije ijambo ry'Imana ryo muri Yosuwa wa mbere, umurongo wa 6 gushika ku murongo w'9. Pasiteri Mbangukiwe Daniel akaba yamenyesheje abagumyabanga bari ngaho ko amajambo yabwiwe Yosuwa ati uyu munsi ariko abwirwa abagumyabanga ndetse n'abanyarumonge bose. Rero tuje muri iri jambo ryatanzwe, ryiyumviriwe ko kugira ngo ribe ijambo riduhuza mu guterana kwacu k'uyu munsi hose mu gihugu, rikaba ririko riravugwa risamirana hose. Iri jambo ryabwiwe Yosuwa. Aya majambo yabwiwe Yosuwa nayakuyemwo intumbero imwe ivuga ngo kubaha Uhoraho bizana amahirwe, kubaha Uhoraho bizana amahirwe, kubaha Uhoraho bizana amahirwe. Niba ushaka kuroranirwa, niba ushaka kubaho utekanye, niba ushaka kubaho ata muntu n'umwe utinya, utinya Imana, hanyuma nayo ikazirakuduza buke buke uko ishaka, ikuduza buke buke uko ishaka, ikuduza buke buke, ndakwinginze utangure umugambi wo kubaha Uhoraho. Niwatangura kubaha Uhoraho, na so azokubaha. Niwatangura kubaha Uhoraho, n'abo mukorana bazokubaha. Niwatangura kubaha Uhoraho, n'abo mugendana bazokubaha. Niwatangura kubaha Uhoraho, n'igihugu kizokubaha. Niwatangura kubaha Uhoraho, na cadeau uzoyironka, kubera ko kubaha Uhoraho bizana kubaha ibyagezwe by'Uhoraho, nk'uko twabyumvise. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya, haleluya. Umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Rumonge, Manirakiza Donatien, yasavye abagumyabanga bose ko borangwa n'urukundo, ubumwe, badasize inyuma ukuzuzanya. Akaba yabasavye kandi ko bokwirinda ivyo vyose vyoza bibacanishamo, co kimwe n'aboza babacanishamo. Mvuga nti hagati yanyu hame harangwe n'ubumwe, harangwe n'urukundo, mwame muhanurana, mwame mwuzuzanya muri ibi na biriya, muze mwiyamirire kure abantu baza babacanishamwo, babacamwo imigwi. Imana yo mushobora byose, turavye urukundo yaduhaye, urukundo yadukunze, yamye ishaka kutugira bamwe. Namwe rero mwame muri bamwe. Uku dukoraniye ngaha twese turavuka ntara, twese tugira urunani kugira dusenyere ku mugozi umwe, twubake intara yacu, kugira intara yacu izirangwe n'urukundo, irangwe n'ubumwe, irangwe n'iterambere. Ndabasabe mwese muje ku kivi. Uwo mubona ariko arera amaboko, mumuhanure. Uwo mubona ariko abatwara mu nzira zitarizo, mumukebure. Mu mugambwe wacu mwiza CNDD-FDD, ni uko twese dutegerezwa gukundana, dutegerezwa gukundana uko bishoboka kose, ntihagire abantu batangura bya bindi ngo naka ntitwovugana kubera ari uyu, naka ntisinомukebura. Ahubwo nta kumukebura, reka nje kumuvugira ibyo atakoze, ndamudendereze, ndamubeshere uku, ndamutuke uku. Wowe uzoba uriko urabivuga, Imana ntizoguha agahengwe, kuko Imana yavuze iti urakunda mugenzi wawe nk'uko wikunda wowe nyene. Ntihagire rero abantu batangura gutakaza akarangamutima k'umukristo, akarangamutima k'umugumyabanga, akarangamutima k'umwenegihugu. Rero mwese mwese muze mufatane mu nda, mwubake ikomine yanyu mwese mwese muri kumwe. Consolateur Nitunga, burumatari w'intara ya Rumonge. Akaba yasavye abanyarumonge muri rusangi n'abagumyabanga bose bari bitavye ayo masengesho kugira urukundo bahereye mu ngo zabo no kuguma bafatanye mu nda na cane cane mu bikorwa vyose bajejwe. Consolateur akaba yabibukije yuko bose batogira ubwoba, bapfukame bashire amanga, umwe wese akora ivyo ategerezwa gukora, ariko kandi mu vyo bakora vyose biyumvire kuza kwama basiga izina ryiza mu bikorwa bajejwe. Ico gituma nagomba kwifashisha iri jambo. Hariho ijambo numvise ry'ifatiro ry'uno munsi: gushikama ugashira amanga. Hariho byinshi biza biduca ivutu. Nagomba ndabishe ubutumwa ku ndongozi, zaba iz'umugambwe, zaba iz'intwaro. Hariho byinshi biza bibaca ivutu. Mushikame, mushire amanga, mushire ibirenge hasi, ntimutinye, kuko hariho byinshi bica ivutu kandi murabizi. Hariho byinshi biza nk'amagerageza. Mushikame, mushire amanga, ntimutinye, umwe wese ku rugero rwiwe akora ibyo ategerezwa gukora. Ibyo byose rero kugira ngo tubishikeko, kugira ngo dushikane na rya hangiro twiha, dutangurire ku rukundo. Bagumya banga namwe nshuti z'umugambwe, dutangurire ku kintu cyitwa urukundo hagati yacu nk'abagumyabanga, hanyuma dutangure kandi dusubire tugire urukundo kuri ayo mashurwe adukikije, kuko nayo arafise akamaro. Yose turazi yuko burya inzira ni imwe gusa, ikibuze n'umwanya. Tuwurindire rero kugira ngo byose bizogende neza. Tugire urukundo rero duhereye mu ngo zacu, tugire urukundo ku kazi, tugire urukundo hose mu bikorwa turangura bya misi yose tujejwe, niho bizogenda neza. Hanyuma muri uku guhagarika neza umugambwe mu mabanga mujejwe, igisata icyo ari cyo cyose, nyakubahwa wewe uri ngaha, uzi yuko uri umurongozi w'abandi, umenye icyo bazokurabirako ni ugusiga izina ryiza mu byo ujejwe. Uzusige izina ryiza, niho tuzoba turiko turakora tuja ibituganisha kuri rya hangiro twiha. Mwomenya ko amasengesho nk'ayo yama yatunganijwe n'umugambwe CNDD-FDD uko ukwezi gutashe.